Nisoenggipa sakantikon salam. Na·simangna angni ma·sipaniko uianiko na·simangna agane on·atenga. Haida angni video-ko niachiba saniba nokdangrangna dakchakbeani ong·naba donga. Aro na·simangni uian baksana angni ma·sianiko na·simangna share ka·atenga. Maina an·chingara an·tangtang nokdangtangtangko jakkandilengon an·chingara name dake dedrangko skie on·rongna nanga, skina nanga. Dedrangko an·ching skie on·jaode mikkangchi janggi tanganina namgipa gadangona sokatna gita man·ja. Unigimin ia video-ko niachi na·simangna on·tisa dakchakani ong·naba donga. Video-ko na·simang chon·e nipabo. Video-ko chon·e nijagenchimode ma·sijawa aro uijawa, unigimin chon·e nipabo. Chon·e niosa ma·sigen. Minggipin kattarang an·ching dedrangko skie on·ani sagipa dedrang dal·bahaon ma·a pani daito ong·a. Ma·a pani daito ong·a. An·chingni dedrang dal·bahaon sonaoni, udekuni, aldu mittange dal·atahaon an·chingni ma·a pani daito ong·a. Ma·a pani jakon ga·aka. Ma·a pa maidake dakna nanga, ma·a pa simsakna nanga. Gnigipa dedrangko ma·a pa name dake simsake rakkina gita nanga. Gittamgipa dedrang dal·bahaon ma·a pa kamna skina nanga. An·ching dedrangko dal·bahaon sonaoni, dal·bahaon ku·sik agana man·bahaon, rama re·bahaon, dal·bahaon an·chingara dedrangko kamna skina gita nanga. Maina kamna skijagenchimode ua mande an·chingni dedrang kamna cholijawa. Aro dal·bahaon kamna changgenchim ong·ode, je kamkoba ong·bo. Kamgipani gimikan kam, gari chalaiba ong·ja maina. Nokra sa·ra, etrok sarokani ong·ja maina. Uandake chonchongipa kamrangko skie dal·ahao rakgipa bilrangni jakrangni kamrangkoba skina gita nanga, ukoba changatna gita nanga. An·chingara dedrangko skie on·jani a·sel saniba nokdango namgijagipa janggi tanganiko dilanganiko man·a. Unigimin an·ching dedrangko name dake skie on·na gita nanga. Brigipa dedrangko education-ni giminba uiatna gita nanga. An·chingara dedrangko education-ni gitaba ma·siatna uiatna gita nanga. Maina education dongjagenchimode an·chingni dedrang mamung dakeba dal·na gita, suna gita man·ja. Maina janggi tangani pangchakanide education-an ong·bata. Unigimin man·paode education-oba ma·siatna, uiatna gita nanga. Education-ko an·ching pangnan dal·e rakkina gita nanga. Bongagipa dedrangko ku·a agananioba skina gita nanga. An·chingara dedrangko dal·bahaon aganani ku·sikrangkoba, ku·rangrangkoba, waldingrangkoba name dake skie on·na gita nanga. Maina waldingko name dake agana skijaode, mande skani re·baoba, saniba re·baoba, adatang, atchutang re·baoba, mande ra·aniko aganjaode, mande ra·aniko skijaode, ua mamung saloba an·chingni bi·sarang mande ra·na gita changjawa, waldingko, an·tangni waldingko name dake simsake rakkina gita man·jawa. Unigimin ia waldingkoba ma·a pan mande ra·aniko skie on·na gita nanga. Uan dal·gipa daito ong·a. Uan namgipa janggi tangani gadangona sokna gita man·a. Maina an·chingara walding namahaode an·chingni Isolni patianiba mande gita re·baani gimin ka·sachakani bang·bata. Maina waldingosa an·chingara pangchaka, walding namjaode mamung saloba Isolni patianiba sokbana man·ja, maina Isolni patiara mande gitasa re·baa, unigimin ku·a aganaoba name dake skie on·na gita nanga. Dokgipa dedrangko Chona ununa kingking name bilakon an·tangtangna namgipa skie on·aniko skie on·na gita nanga. Namgipa skie on·aniko skijaode, an·chingara dedrangko sason ka·na gita man·ja. Maina sason ka·engon, dedrangko sason ka·engon, nama ka·saao, janggi tangao sason ka·na gita nanga. Aro ka·saa gnang agana gita nanga, ka·saaching dokna gita nanga. Aro dokoba kraa gita bewalo doke, ka·saao uko rakkipilna gita nanga. Maina an·chingara ka·saao rakkijaode maming saloba dedrang ma·a-pana bamna man·ja. Uni gimin name dake agane ka·saa gnang skie on·na gita nanga. Snigipa dedrangko nama kam bewalo janggi tangdilna gita nanga. Dedrangko an·chingara nama bewalo janggi tangdilna gita nanga, ma·a-pan namao janggi tangdilna gita nanga. Unosa an·ching dedrang namgipa bewalrang ong·gen. Aro mande ra·anikoba sangbagen, discipline-koba sangbagen. Discipline-ko an·ching rakkijaode, maming saloba an·chingni janggi tanganio smart ong·ja mo. Smart ong·ja. Aro janggi tanganio nidika mo. An·chingni ku·sik aganon namgipa aro namgijagipako ma·sia. Maina ku·rangon ma·siaia. Ku·rang aganon ma·siaia. Ua mandeara namgipama, namgijagipama, uko ma·siaia. Uni gimin chonaoni ia agangipa kattarangkoba, ku·aganarangkoba, waldingrangkoba name dake skie on·na gita nanga. Chetgipa dedrang pilak kamkon changatna gita nanga. Dedrangko pilak kamkon changatna gita nanga. Kamara gimikan kam. Kamde mingsasan ong·ja, bilni jakni kamkosan kam mingaia ong·ja. Lekka poraiaba kam, chenga wataba kam, gari chalaiaba kam, dake bilni jakni kamrangko ka·aniba uaba kam. Aro dingtang dingtang kamrangko ka·gipaba uan kam. Uni gimin kamde gimikkon pilakkon man·gope kam ong·a. Uni gimin kamrangkode changatna gita nanga. Maina dal·bahaon an·ching dedrangko kamna changatjagenchimode, dal·ahaode ua janggi tangna gita cholgri ong·a. Maina arataona soka, ua changjaode, darangba ua mandeko hajira ka·na gitaba rakkijawa, maming saloba rakkijawa. Maina ua kamko nikna nanggen, kamko changatna gita nanggen, mistri ong·ode mistri, mechanic ong·ode mechanic, chenga watani ong·ode chenga watani, gari chalaia ong·ode gari chalaia, iako sapna gita nanggen. Ude sapjagenchimode maidake janggi tanggen, dal·ahao. Jik see ra·ahao, see ra·ahao, jik ra·ahao. Ua ma·a-paode jringjrotna dongkamjawa. Changsade jik see ra·gen, nokdangbako dakgen. Uanonasa an·chingara target dedrangko name dilna gita nanga. Ian an·chingni daito dal·gipa dedrangko dal·atani, dedrangko namatani ong·a. An·ching ia dedrangko pilakkon changatna, ma·siatna gita an·ching ma·a-pani daiton ga·akanigimin. Ripengrang, dedrangko name dake, niroke, kamrangko skie, ini gisini gimingko ma·siate dakenchimode, an·chingni dedrang namgipa gadangona sokna gita man·gen, aro namgipa bewalo janggi tangna gita man·gen. Aro dedrang, an·chingni dedrang ma·a-pani skiako man·e, dedrang ma·a-pakoba mitelna man·gen. Aro an·chingni ma·hari biate pilak ma·drang noksul ripengrangnaba namgipa aganani namgipa bewalrangko mesokaniba ong·gen. Indake an·ching ma·a-parang daito ga·aka, unigimin dedrangko name dake skie on·ode, uan an·chingni dedrang namgipa gadangona sokgipa ong·a. Iakosan na·simangna aganata, na·simang chakchike video-ko nie na·simangko pilakkon mitela. Da·ode changgipan video-na, ge·gipin video-na re·angskainaha. Pilakkon bye bye, bye bye.